Кини республика ой киниэхэ аҕалабыт ону Улахан хамсааһын туох Дети Арктики Дети Арктики улаана Дети Арктики Үтүө күннэн Раз-раз. Үтүө күннэн ытыктабыллаах бу эмиэ кыттыылаахтара YouTube, Instagram нөҥүө көрөөччүлэрбит. Оттон уочараттаах бу эфирбитин аҕалыыбыт. Мин Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Гаврил Гаврильевич Вырдылин диэммин. Биһиги бу пандемия кэмигэр бэйэбитигэр студия тэриннибит. Манна арааһынай кэпсэтиилэр, кинигэ биһирэмнэрэ уонна да атын, атын тэрээһиннэр буолуталыы тураллар. Онуттан хас биирдии телевидение буоллун, быһа эфир буоллун бэйэтэ туохтаах буолар, тыллаах-оруктаах. Биһиги онтон норуот айымньытын дьиэтэ буоларбыт быһыытынан Таатта улууһун культура эйгэтин барыта халайабыт, барытыгар биһи эппиэтинэстээхпит. Билэҕит 131 федеральнай сокуоҥҥа бэйэни халыйыныы сокуонугар полномочиялар бааллар. Ону улууска культура ыйыҥыттан биһиги эппиэттиибит. Ол иһин тэрилтэ аата ити курдук эрээри управление оруолун толоробут. Бэйэбит бу манна 38 үлэһиттээхпит. Улуус үрдүнэн 200-тэн тахсабыт. Биһиэхэҕэ хас нэһилиэкпит ахсын ол иһигэр Түккүргэ эмиэ норуот айымньытын дьиэлэрэ диэннэр бааллар. 14 нэһилиэкпитигэр биһигини ааҕан 15 норуот айымньыта дьиэлээхпит. Аны кииннэммит библиотекалаахпыт. Бу кииннэммит библиотека туох хас биирдии нэһилиэктэрбитигэр барытыгар филиаллардаах 14 нэһилиэкпитигэр. Аны түөрт оҕо искусствота оскуолалара бааллар. Биһиги кинилэри үлэлэрин-хамнастарын куратордыыбыт, бухгалтериятын биһиги бухгалтердыбыт көрөллөр. Аны бу аҕыс нэһилиэги хабан олоробут оҕо искусствотын оскуолаларынан. Ол иһинэн фольклор диэн эмиэ анал преподавателлэр үлэлииллэр. Билэҕит оҕо искусствотын оскуолата предпрофессиональнай диэн. Уонна икки республикатааҕы музейдаахпыт. Бары киэн туттар, сахалар бары киэн туттар киһибит. Быйыл 115 сылын туолар Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон төрүттээбит музейдара буолаллар. Ааҕас халлаан анныгар кини Саха сиригэр үс музейы төрүттээбитэ. Бастаан дойдутугар Чөркөөххө, Чөркөөхтөөх полисылка музейа диэн. Ону таһынан Чөркөөххө туох диэн баар, Былатыан Ойуунускай аатынан Государственность музейа. Бу икки филиаллар буолаллар. Ярославскай аатынан Государственный музей филиаллар, краеведческий музей. Аны билигин иккис музей бу официальнай аата Таатта литература литературно-художественнай диэн музей бар. Бэйэтэ туһунан юридический эрэй, күн бүгүн метрогунан Онно норуокка ааттанарынан Хадаайы музейа диэн. Кини улаанна Хадаайы үрэхтэр чугас турарынан норуот инниэн ааттаабыта. Онно Түккүлгэ үрдээх үчүгэй кэрэ айылҕаҕа туох саха литературатын төрүттээччилэрбит балаҕаннара, куруктара-бичиктэрэ, үлэлэрэ-хамнастара уопсайа уонна тахха тыһыынча фондалаах музейдаахпыт ини. Уоннаттан общественнай музейдаахпыт, улуустааҕы краеведческай музей диэн. Бу, бу турар мантан чугас ити Кыайыы болуоссатын таһыгар Албан аат музейа диэн. Аны юридическай статусу пока суох, онон ылыахтаахпыт диэн сыал туруорунабыт. Ол эбиэсэ биһиспитинэн үлэлиир. Ону таһынан биһиспитинэн эмиэ биһи коллегабыт Борис Федорович Неустроев мандар уус буолар. Кинини билбэт саха оҕо буолуо. Биһи инник коллегалаахпытыттан наһаа киэн туттабыт уонна куруук үлэбитигэр хамнаспытыгар кинини кытта үлэлэһэн хамсанабыт. Бу кэннибэр турар бэлиэбитин культура бэлиэтин Борис Федорович автора оҥорбута көҕүөр оһуор уонна иһигэр аал луук маспыт. Билэрбит курдук Таатта улууһун гербэтин аал луук мас автора эмиэ Борис Федорович Неустроев буолар. Оттон Таатта диэн бары билэҕит, республика дьоно-сэргэтэ бары билэҕит, Ытык Таатта диэн ааттыыллар, ытыктаан, тоҕо диэтэр, хайа баҕарар дойду бэйэтин дьонунан-сэргэтинэн, айылҕатынан биллэр, үлэтинэн-хамнаһынан. Ону биһиги оттон литература биһигэ диэн буолар. Уонна оттон границабытыгар ити сурук баар туох диэн Таатта айар кут биһигэ диэн. Ханнык баҕарар үлэ ол дьыала хайаан да культура диэн буолбакка эрэ ханнык баҕарар үлэҕэ айымньылаахтык сыаннастахха таһаарылаахпыт. Онон арааһынай аныгы тыллар бааллар креативный подход, творческий подход диэн нууччалыы. Ол да буоллар ол сөп. Инньэ гынан биһиги баҕардас культураҕа, литератураҕа эрэ буолбакка эрэ атын эйгэлэргэ эмиэ точно наука, тыа хаһаайыстыбата, спорт уонна даҕаны атын эйгэлэргэ үлэлээх бэйэлэрэ үлэлэригэр, олохторугар айымньылаахтык сыһыаннаһаннар улахан киһилээх дьоннордоохпутун билэҕин. Ити курдук, Тетя Борис Федорович туһунан эттэххэ, былырыын Ил Дархан дьаһала таххан, кинилэри аһал Ил Дархан дьаһала таххан 75 сааһын бэлиэтээн турабыт. Моҕол ураһа олоххо киирбитэ. Били быйыл күһүн этнографическай комплекспытын үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Онно бу быһыл туохха тохсунньу 12 күнүгэр тохсунньу томороон тымныытыгар Баайаҕа хааман тымныы нэһилиэкпит буолар, Таатта улууһугар. Аны Маҕарас буолуо Оспороох диэн түөлбэ ыйаххалла баар. Онно холобур быыл тымныы баҕайы кыһын ааста. Онно холобур Баайаҕаҕа 60 буолар түгэнигэр онно 64 буолар. Бэйэтэ курдук намыһах эр. Онно анныгар эбэлээх Баайаҕа үрэҕиттэн чугас. Инньэ гынан тымныы илгийэн тахсан Сорох тыанараанай көрдөөх оҕус кэпсээннэр буолла, сорох итэҕэйбэккэ бэйэтин градус тиийэн туруорун кэлэн биэрдэ. Тоҕо да кырдьык, оттон хас да градус турар диэбиттэрэ. Онно ол хоруобуна биһиги дьэр күбүтэ 60 этэ, 92 күнүгэр. Онно манна коллегабын кытта Прасковья Филимоновнаны тиийэн устубуппут. Баҕар ютубка тайан көрбүтүм диэн ютубка киллэрбиппит. Онно бу саха итэҕэлин сүбэтэ күн бүгүн бэйэ кэлэн олорор. Кинилэр бэлиэлэрэ биэс харахтаах харысхал бэлиэ. Бэлиэни ыллаҕына Мандар Уус Борис Федорович саха барыта кэтиэхтээх. Уонна үрүннээх оҕолорго кэт диэн ыҥырыы таһааран турар. Инньэ ол чэрчитинэн элбэх дьоҥҥо ити кэтэрдэ сылдьабыт, кэпсэтэ сылдьабыт, ол иһигэр эйиэхэ эмиэ быйыл түмэн тэрий чугас киһиэм тахха сылдьыбытым бат. Дии. Онон бу бу саамай сөпкө уруйдаммыт. Онон баран оҕуругар туох диэбитэ. Ии диэн аатырар эбит. Ону уҥа өттүттэн тыал үрбүт курдук курдук оҕордоох буолуохтаах. Оҕор баар буолуохтаах очоҕуна күүһэ сулаатар диэн эппитэ. Ол оҕору туохха тутталлара эбитэ тутталлара билигин туйунан оҥоһукка иһиккэ атын оҥоһук диэбит. Чэ курдук киирии тыл курдук этэбин, оннуттан остоллаах бу эфир кыттыылаахтара биһиги төлөпүөммүт нүөмэрэ анатабыт. 8 4 1 1 1 12 4 1 501 8 4 1 1 1 12 4 1 501. Ону таһынан Инстаграмҥа олорооччулар Инстаграмҥа хоруйаҥҥа эмиэ ыйытыахха да сөп. Ютубка эмиэ кэтиир дьон баарбыт. Ютубка комментарийга эмиэ хоруйан ыйытыаххытын сөп. Бу ыалдьыттарбытыттан билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Павел Валерьевич Ксенофонтовка, Ойуур Байбалга, кини Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутата, Саха Транснефтегаз сбыт тэрилтэтин тутаах үлэһитэ уонна оттон дьоҥҥун баҕаласта билиһиннэр. Хаалыахха биһи кэпсэтиибитин биир чааска уһуктуннубут. Аалсын. Махтал. Таатта олохтоохторо үтүө күнүнэн бу билинэрбитин курдук күнүгү бал диэммин итэҕэл сүбэтин түмээччитэ буолабын. Мин аттыбар хомпуруна бары бэккэ диэн билэр киһигит кистэлэҥ күүстэн сурунаалы эрдэ үлэлэппит тутаах киһибит итэҕэлгэ. Алгыстаан Апанас уола эмиэ итэҕэлинэн үүппэттэн тахса сыл дьарыгырар, идэ оҥостон дьоҥҥо-сэргэҕэ саха үтүө итэҕэлин тарҕата сылдьар уол буолар. Уонна аттытыгар кини ойоҕо Хардаана олорор. Биһиги манна кэлбиппит биир сорук, бастатан туран, саха итэҕэлин сүбэтэ ааспыт сыл балаҕан ыйын күнүгэр тэриллибитэ. Билигин 21 сылга биһиги улуустарынан дьоммут олохтоох дьаһалтаны кытта, нэһилиэк уонна улуус дьаһалтатын кытта уонна дьон эркини кытта кэпсэтэн улуустааҕы итэҕэл үбэлэрин тэриллиитин туһунан кэпсэтии, ипсэтии ыыта сылдьабыт. Бу иннинэ Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма, Чурапчы улуустара ыһырыттыбыт. Билигин бу Тааттаҕа эмиэ балаҕаҥҥа үчүгэй баатык кэпсэтии-ипсэтии ыытан бараммыт, санаа атастаһан баран бу манна аһаҕас эпииргэ кэлэн биһиги кэпсэтэ олоробут. Онтон сүрүнэ диэн итэҕэл үбэтэ тоҕо тэрилиннэ диэтэххинэ, сүүрбэччэ отучча сыл быһа биһиги итэҕэлбит этэҥҥэ айаннаан олох устун кэллэ, саха дьоно-сэргэтэ сахалыы тыллаах итэҕэлин тутан кэллибит. Уонна салгыы биһиги хайдах хайдабытый, салгыы итэҕэлбитин хайдах ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар тиэрдэбитий диэн санааттан оҥортон бу түмүллэн итэҕэл сүбэтэ буолан оҥоһулла сылдьар. Манна биһиэхэ хас биирдии хайысха барыта баар. Итэҕэлинэн кыратык дьарыгырбыт уонна итэҕэл кинигэлэрин аахпыт дьоннор билэллэр. Аар Айыы итэҕэлэ Айыы ойууна Кондаков тэрийбит хайысхата күүскэ үлэлии олорор. Кинини кини хайысхаларын үлэлиир дьоннор элбэхтэр. Ол курдук Айыы үөрэҕэ Тэрис сайыннарбыт хайысхата үөрэх кыһаларыгар, уһуйааннарга эмиэ күүскэ тарҕана сылдьар. Мин бэйэм концепция кэмигэр кини ыйан кэрдэн биэрбит хайысхатынан үөрэммитим. Ол курдук биһиэхэ тенгризм диэн баар уонна араас хайысхалар бааллар. Бу хайысхалар биһиэхэ сахабыт омугар улахан үтүөнү оҥоро сылдьаллар бары саха эйгэтин, итэҕэлин чиҥэтэ сайыннара сылдьаллар. Ол хайысхатынан бардахха биһиги омукпут хас сыл ахсын хайдан иһэрэ көстө турар. Бары бэккэ диэн билэҕит кинигэ бэрт тахсар уонна ырытыы бөҕөтө буолар. Онтон биир тутаах киһибитинэн билигин бу Тааттаҕа кэлэрбитин олорбутун быһыытынан Мандар Уус биһиэхэ улахан сүдү киһибит буолар. Онон Таатта улууһа тыл, тыл уонна эйгэ эрэ уйата буолбакка билигин итэҕэл уйата эмиэ буолан турар. Онон биһиги Мандар Ууспутун өрө тутаммыт, бу Гаврил эппитин курдук, кини этиитин истэммит, кини санаатын ылынаммыт, бу биэс харахтаах харысхалы итэҕэл сүбэтин бэлиэтинэн ылына сылдьабыт уонна кинини туруй сүбэлэһэ, амалаһа сылдьабыт. Билигин биһиги сүрүн үлэбит сахалар бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөр, алтыһар уонна эйэлээхтик сыһыаннарын ситиһии буолар. Ол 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 сүүрээн хас биирдии киһиэхэ киирдэҕинэ уонна олохтоох дьаһалта, улуус дьоно, бырабыыталыстыба, Ил Түмэн, Ил Дархан барыта бу хайысханы өйөөн биһиги омукпут аа-дьуо сыыйа-баайа бэйэтин өйдөһөр уонна иллээхтик олорон итэҕэлбитин оҕолорбутугар тиэрдэрбит туһунан үлэни бары өйөөн хамсанан сылдьабыт. Хас биирдии улууска сырыттахпытына бу итэҕэл сүбэтин улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара бары өйүүллэр. Үөрэх кыһатын дьоно уһуйаан үлэһиттэрэ иһин бары улуус кэтэһэ сылдьаллар бары. Онтон дьон-сэргэ этэ да барбаппын, кинилэр курутун хонньуйаллар, хоро-хоро хайысхалар бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөспөт түгэннэрин көрдөхтөрүнэ сонньуйан хомойоллор. Ону биһиги аччатар курдук уонна хайысхалар бэйэ-бэйэлэрин кытта иллээх уонна эйэлээх сыһыаннарыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү оҥоруохтара диэммит бу итэҕэл үбэтин тэринэн бу улуустарынан сылдьабыт. Аныгыскы ырыыбытыгар Уус Алдан диэки барыахпыт, онтон Аа-дьуо сыыйа-баайа хахайын барытын тэнийэммит, тэнитэммит. 2021 сылга Саха сирин үрдүнэн улуустарыгар сахалыы тыыннаах улуустарга итэҕэл улуустааҕы итэҕэл сүбэтэ баар буоларын ситиһэ сатыахпыт. Онтон иккис хардыыбыт диэн буолар бэркэ диэн билэҕит биһиэхэ саха дьонугар уонна бу былааска кыратык өйдөспөт буолуу баар итэҕэл өттүтүгэр ханнык хайысханы биһиги өйүүбүтүй уонна былаастар итэҕэли өйүүллэр дуу суохтуу диэн. Онно биһиги бу үбэ биир сылга, үбэ сылга үлэлээммит көрдөрүөхтээхпит. Омугу былааһынан, баартыйаннан, араас хайысханан араарбакка, омугу бигэтик сайыннарарга былаас дьоно эмиэ өйүөхтээхтэр диэммит онно ол үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук Ил Дархан кытта көрсүһүү барбыта, Ил Түмэн аһалайааччыларга Гоголев Петр Васильевич көрсүһүү барбыта уонна бу улуустары кытта эмиэ, нэһилиэктэри кытта эмиэ кэпсэтии бара турар. Мин көрдөхпүнэ бары өйүүллэр уонна бары сэргииллэр, уонна өйүүргэ, үлэлэһэргэ бэлэммит диэн этэллэр. Үһүс хардыыбыт биһиги бу үһү сылга саха итэҕэлин тарҕатар кииннэр хайдах буолуохтаахтарый уонна хайдах үлэлиэхтээхтэрий диэҥҥэ эмиэ хоруй тутуохтаахпыт. Ол хайысхабыт бииргэ олоҕурар. Ил Дархан Айсен Сергеевич бу үрдэ сылга түмүгэр Ил Түмэҥҥэ ыҥырыы этэригэр саха киин куоратыгар Туймаадаҕа саха итэҕэлин киинин, ол аата нууччалыы Центр духовности и традиций народа Саха диэн тутууну аҕаларга хорудах биэрбитэ. Ол хорудах биэрээһин биһиги Ил Дархаммыт итэҕэл дьоно түмсэн, бииргэ үлэлээн эрэллэр диэн эрэнэн инник этиини эттэ. Онон биһиэхэ улахан сүгэһэр буолар, эппиэтинэс буолар. Ити хайысханы дириҥэтэн биһиги Туймаада хочотубутугар ханнык хайдах быһыылаах уонна ис туруга хайдах буолуохтааҕый диэммит хас биирдии хайысхалар барытын баалларын ситиһэр курдук үлэни ыытыахтаахпыт. Онтон дьэ Туймаада киинин быһаарса тэнитэ сылдьарыммыт биһиги көрүөхтээхпит улуустарга, нэһилиэктэргэ айыы дьиэлэрэ, арчы дьиэлэрэ бу итэҕэл балаҕаннара хайдах үлэлии туралларын билсэ-көрсө сылдьабыт. Хас биирдии улуус бэйэтэ араас-араас ньыманан үлэлэтэ сылдьар. Ол эмиэ кэрэхсэбиллээх. Биһиги холобур, холобур курдук Амманы этиэхпитин баҕарабыт. Петр Федорович Неустроев бэйэтэ үчүгэй баатыр айыы дьиэтин үлэлэтэн хас ый аайы сиэр-туом оҥорон оҕолорго, ыччаттарга барытын итэҕэли тарҕата сылдьарынан олус үчүгэй хайысхалар. Онтон бу Чурапчыга эмиэ үчүгэй баатыр эмиэ дьаһанан арчы дьиэтин эмиэ тэринэн үлэлии олороллор. Ол курдук бу билигин эмиэ биһиги Ытык Күөл балаҕаныгар киинигэр ырыттыбыт. Онно Карабан үчүгэй баатыр эмиэ тэринэн мустаннар кэпсэтэн сылдьаллар. Ону көрдөхпүнэ Саха тыына Таатта улууһугар баар, саха итэҕэлэ баар, манна үчүгэй кэннэ турар, ону биси биһи күүһүрдүөхтээхпит диэн үлэлии сылдьабыт. Онтон кылгастык эттэххинэ маннык итэҕэл сүбэтин бу биһиги туох курдук тэрилтэ курдук хаҥа итэҕэли тэрийбэт диэн бу холобур ыйыталлар. Эһиги хаҥа итэҕэли тэрийэ сылдьаҕыт дуу или хайдах дуу диэн онно биһиэхэ буллана барыларыгар этэбит. Саха итэҕэлин сүбэтэ некоммерческай, ол аата тэрилтэ быһыытынан үлэлиир уонна барыларын түмэр сыллаах соруктаах. Онон ханнык даҕаны биһиги ол хаҥа сүүрээни тэрийбэппит уонна бу Таатта дьонун этиим этэ итэҕэл сүбэтэ Мандар Уус иилээн-саҕалаан үлэлээбит туга хайысхата. Үтүөтэ. 2010 сыллаахха бастаан тэриллэн испитэ, онтон 2014 сыллаахха уонна бу биһиги Мандар Ууһу истэммит үһүс түһүмэхпит буолар Хахамуга итэҕэл сүбэтин тэрийиитэ. Оннук. Дьон юридическай эрэй туохтаах статустаах буолбут Юридическай дөкүмүөнү хаҥа туттардыбыт. Туттарбыппыт онтон кыратык уларытыллар бааллар этэ. Ону эмиэ көннөрөн бараммыт хаттаан туттардыбыт. Аата булана Центр духовности и традиций народа Саха диэн нууччалыыта. Анко. Анко. Саар баһыыба. Манна ити студиялар иэн кэллилэр да? Манна студиялар иэн кэллилэр. Ини хайа-хайын студиябыт номера 84 1 1 12, 4 1 5 1. Ну, громкойга холбоон баран микрофоҥҥа иһитиннэрэн эрэ баҕас. Өссө төгүл туохпун боппуруоспун биэрэр баҕаста мин микрофоҥҥа иһиттэрбит. Уонна ити кимиэхэ туһаайбыттын кимиэхэ эппиккин эмиэ этээр эбит Оны бэйэҕин этээр эбит Дороголору баһылыста ыйытыыгытын күтэбит, бэйэҕитин билиһиннэрин. Зоя Ильинична, Зоя Ильинична. Зоя Ильинична студияга иһиллэҕит аха дороголору баһылыста ыйытыыгытын. Алло. Ага, саҥар Ильинична истэбит. Хонторуунаттан ыйытаары гынабын, кистэлэҥ кыыс ханна барда, өссө үлэлиэ дуо уонна туох суруттарыыга туохха подпискаҕа баар буолуо дуо? Баһыыба. Үтүө күнүнэн буоллун. Хоруйдуубун кистэлэҥ күүс сэттэ сыл тахсыбыта. Бастакы икки сылга сурутууга баар этэ. Онтон кэлин тахсар дуу, салгыы суох диэн быһаарына сылдьабыт. Биһиги итэҕэл сүбэтинэн бэйэбит туспа анал бэчээттээхпит буоллар диэн баҕа санаа баар. Онтон сурутууга баар буолуону суох диэҥҥэ тахса илик буолан этэр кыах суох. Зоя Лукинична эйиэхэ хоруйдаатылар. Өссө ыйытыылар киирэн эрэллэр быһалаах. Дьоннортон мунньа түһэн баран биэртэлиэхпит. Тылы Алгыстан Аппоння уола Алгыстан Апанас уола друзьяка тыл биэрэр. Үтүө күннэр, күндү Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ, бүгүн наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх төрүт эйгэ түһүлгэтэ тэриллибитинэн барыгытын итии истиҥник эҕэрдэлиибин, махтанабын. Таатта улууһа өрүү инники күөҥҥэ төрүт тылы, төрүт эйгэни, үгэһи өрө тутан үтүө холобур буолан кэлэһэрдэриттэн биһиги астынабыт. Өрүү манна кэлэммит, алтыһаммыт, билиибитин, көрүүбүтүн хаҥатабыт. Онон бу итэҕэлибит тэрил диэн инниттэн мандар ууһугутта алтыһыыларга, мунньахтарга биһиги эмиэ кэлэммит кытта саха итэҕэллээх буолуохтаах, көмүскэллээх, харысхаллаах буолуохтаах диэн үрдээх наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр тахсааччылар. Ол толоххо киирэн иһэр уонна бу саха итэҕэлин сүбэтэ аан бастакынан эмиэ улуус дьаһалтатын дьаһалынан, өйөбүлүнэн Луиза Александровна улуус баһылыгын солбуйааччыта иилээн-аҕалаан дэш үлэлии олороллорун истэбит, Zoom нөҥүө кыттыһаммыт кинилэр тэрээһиннэрин, онно үлэлэрин эмиэ алтыһаммыт истэ олоробут. Онон наһаа үчүгэй. Онтон ыһыал хорук диэн биһиги баҕа санаабыт хас биирдии нэһилиэккэ төрүт үгэс тыл хайдарыгар түһүлгэ баар буолуохтаах. Онно бу курдук эһэ курдук тэринэн үгэһи үгэс сыллаах киирин олоххо киллэрэн дьон эргэ кыһалҕатын ыйытыыларын сүбэ биэрэргэ олуора көмө буолуохтаах. Онтон киһи орто туруу дойдуга кэлиэҕиттэн олоҕун араас түгэннэригэр уонна барар күнүн сыһыаннаах сиэр-туом сүбэ-ама баар буоллаҕына биһиги оттон омук быһыытынан итэҕэллээх дьон буоламмыт баран иһиэхпит диэн. Онон ыччаттарга болҕомто ууран үлэлиирбит бу барыбыт ытык иэспит буолар. Билигин улуустарга итэҕэлэ бэйэтэ маннык тэриллэн иһэрэ наһаа үчүгэй уонна туох диэхпин баҕарабын холобура хахабалаҕына дуу арчы дьиэтэ дуу кыайан тутуллубат үп-харчы кырыымчык буоллаҕына хаһан тутулларын кэтэһэн олорбокко культура киинин иһинэн онно айыы хоһоон арчы хоһоон тэрийэн наһаа үчүгэй сахалыы оһуору мандары алгыстары уһуйар онно алгыс этэн бу нэһилиэк түөлбэ эйгэтин тупсарар үлэни оҥоро туруохха сөп итинник холобурдар бааллар онон билигин баллаана үөрэхтэһэн эйгэтигэр оскуолаларга төрүт культура уруогун чааһа эмиэ кыччыгый. Ону хаһан чааспытын эбэллэрин диэн били кэтэһэн түгэххэ, ону туруорсан күнү-дьылы бараабакка билиҥҥи ирдэбилгэ сөп түбэһэн ФУГОС хайысхатынан хас биирдии уһуйааччы оҕолору кытта алтыһарыгар, бэйэтин бу билиитин-көрүүтүн тириэрдэригэр эмиэ төрүт үгэскэ олоҕуран этэ тыынан, сүбэлээн-амалаан бу ыччаттарбыт куттара-сүрдэрэ арыллан, айар тутар айылгылара сайдан, аламаҕай үтүө майгылаах сиэрдээх ыччаттар үүнэн-хайдан таҕыстахтарына, сахалыы куттаах дьон-сэргэ үксээн иһиэҕэ. Биһигини билигин болҕомто уураммыт үлэлээтэхпитинэ, биһитэҕэлбит, төрүт тылбыт баар буолуо диэн бигэтик эрэнэбит. Ол иһин бу бэйэбит баҕа санаабытынан үлэлэһэбит, алтыһабыт. Махтал. Алгыстан ула Панас махтал билигин эйиттэн оттон чопчу диэн тыл баар. Ону элбэх киһи ити тугун үчүгэйдик өйдөөбөт чопчу диэн өйдүүр. Дьиҥинэн чопчу диэн учебута сосулька ылла. Билигин хаамай дьэ таххан эрэллэр чопчулар хаамтан ааспыт кэлэн. Онон билигин ыйытыылар арааһа элбэх буолсулар. Ол иһин чопчу ким хоруйдуон баҕалаах хоруйдаан иһэрин. Онон микрофон тутан барбына эйиэттэн. Так, айыылары кытта алтыһары сатыыгыт дуо? Алтыһар ньымалары ырдатын дуо? Бырдыка уусуйбут. Дьон туох диэн Алгыстаан Улаапанаас. Отон итэҕэл диэн билэн лахтан боростуойдук эттэххэ бу айылҕа күүһүн кытта алтыһыы буоллаҕа дии. Санааҕынан, куккунан, сүргүнэн эн бу айылҕаҕын кытта төрөөбүт эйгэҕин, дойдугун кытта алтыһар буоллаххына, эн бу айылҕа күүһүн кытта ситимнээххин. Оччотунан эн бэйэҥ ис кыаҕын арыллан, уһуктаан бу эйгэни кытта эн биир эйгэни үөскэтэн олоххун түстүүгүн. Онтон сиэри-туому толорорго биллэн турар уратылардаах, ол гынан баран киһитинтэн куттаныа суохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, тулалыыр эйгэ айылҕа киһи хайдарын, кини айарын-тутарын, олоҕун оҥостон олороругар күүс-көмө буолар бу эйгэ диэн мин саныыбын. Ол иһин хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ Далбар Хотун бу дьиэ кэргэн хаһаайына сөптөөх сиэри-туому оҥорорго этэргэ дылы били ыксаабакка, долгуйбакка, куттаммакка оҥорор кыахтаах. Онно дьиэтин иһигэр, тиэргэнигэр, төрөөбүт дойдутугар итинник майгын иһигилини сиэри-туому тутта сылдьыахтаах. Оннук туох да уустуга суох итиннэ. Уустугурдар наада суох. Онтон анал улахан түһүлгэлэргэ, тэрээһиннэргэ бу маннык туһааннаах сиэри-туому оҥоруу ирдэбиллэрэ бааллар. Ону үөрэтэр уһуйааннар, онно идэлээх дьоннор эмиэ интэриэһиргиир дьоннорго холобура этэн, тыынан, үбүлээн биэриэхтэринэн, олоро бүгүн алгыс балаҕаныгар наһаа үчүгэйдик бу Уйбаан эдэр ыччат алгыс сиэр-туом эттэ, наһаа үчүгэйдик кэпсэтии барда, ити курдук буолуохтаах. Төһөнөн эн итэҕэйэҕин эрэнэҕин, оччонон айылҕа эйигин кытта алтыһар. Айыылар. Эбиэхэтин мараат Иккис ыйытыы. Олоҥхоҕо итэҕэлбит арылыччы көстөр, эһиги олоҥхоҕо төһө чугаскытый? Кимиэхэ биэрэбит Тулайбалга? Олоҥхону мин истэбин, олоҥхону мин ааҕабын. Биһиги биллэн турар олоҥхобут сүдү күүспүт буолар. Хакамукка. Онон бу биһиги аныгы олохпутугар олоҥхону оҕолорбутугар уһуйан тарҕаттахпытына бигэ эрэллээх уонна итэҕэллээх буолуохпут бигэ бигэ толкуйдаах буолуохпут. Онтон олоҥхо уустук оҕус буоллаҕа дии. Аны оҕолорго холобур оҕолор болҕомтолорун тардыыга туох аналаах? Биһи анаабыт маннык олоҥхо тыһы ханнара тыһы туруохтаах бастан туран дьиэҕэ холбонуохтаах уонна фон курдук туруохтаах оҕону истиэхтээх бастан иккиһинэн буоллаҕына биһиги олоҥхону бу араас сирдэрбитигэр холбоон эмиэ фон курдук маннык тыһыта туруохтаахпыт ол эмиэ ньыма буолар онтон иккис ньыма үһүс ньыма буоллаҕына үөрэх кыһатыгар уонна уһуйааннарга олоҥхону кылгастык эмиэ кэпсээн үксээн аахтаран үөрэтии барыахтаах ол үс ньыманан бардаххына биһиэхэ олоҥхобут тарҕаныаҕа уонна айда туруоҕа. Сөп, махтал. Бу эйиэхэ сыаннаах буолунан, дьокутаат быһыытынан аһыы утахтарга сахалыы ааттары биэрэллэр. Киэһээҥҥи кулууп Олоҥхо диэн ааттаах. Туох үлэни ыытар былааннааххытый? Сөптөөх ыйытыы. Мин дьокутаат киһи буоларым быһыытынан 2018 сылтан дьокутааттаахпыттан саҕалаан саха тыла уонна эйгэтэ хайдахтаах диэммин биһиги республикатыгар бастыҥтан туран барыл баар буолуохтаах. Программа сохранения развития государственных языков Республики Саха диэн нууччалыыта. Ол онно биһиги бу 56 миллион көрдүбүт, үлэ баран эрэр, ыытыллыы кэпсэтии бара турар, мунньахтар. Иккиһэ биһиэхэ тыл кэмитиэтэ баар буолуохтаах. Тыл хайдыытын кэмитиэтэ. Ону кэпсэтии-псэтии буоллардаҕына билигин сүрүннээн тыл сүбэтин нөҥүө хамсанаммыт үлэлиэхтээхпит диэн буолла. Уонна олохтоох дьаһалталарга тыл сүбэлэрэ баар буоланнар туохтаах олохтоох административнай хамыыһалар инник быһылааннары, инник хайысхалары хэрэтэн, ыстырааптаан үлэлиэхтээхтэр диэммит ону модьуйа сылдьабыт. Дьиҥинэ, Хопуоҥҥа барыта уһулла сылдьар, бу Гаврил Косуһуга эмиэ эппитэ, төрүт сокуоммутугар биһиги икки тыллаахпыт. Ил тыла, государственный, судаарственный тыл диэн, саха тыла уонна нуучча тыла. Уонна тыл сокуонугар барыта үчүгэй баатык куруллар. Барыта иккилии тылынан дьүөрэлээн барыахтаах. Онтон ытык тыллары, ытыктааһын тыллары биһиги административнай хамыыһа нөҥүө барытын эмиэ дьүүллээн, ырытан тохтотуохтаахпыт, ханна ханнары биллэриэхтээхпит. Оннук үлэ бара турар. Сөп. Это ити таарыйбычча эһиэхэ көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын үнүр Павел ким Петр Васильевич Гоголев Ил Түмэн депутаттарын председателэ халаайаччылаах комитеттар председателлэрэ кэлэн буолбуттара. Онно Петр Васильевичка көрсөн эппитим. Конституция 64 статьятыгар государственный тылларбыт иккиэлэр, онно үчүгэй батырыллан турар. Язык саха, и русский язык уонна ханна хоту омуктар, олохтоох омуктар олорор сирдэригэр бэйэлэрэ тыллара государственнай буолуон сөп. Аны ол Конституция олоҕуран Саха Республикатын сокуона бар, тыл сокуона диэн. Онно 32 статьятыгар туох топономикалар ыйыллыбыттар киһи бэйэтин ааттарын холобур бу хахала ааттарын эмиэ туттуон сөп диэн онно бар. Аны топономика диэн сир дойду ааттара научнай аата инньэ диэн ону топонимы бэйэлэрин тылларынан уһуллуохтаахтар диэн аха эрэн территориятыгар. Ону билэҕит Бүлүү үлэххэ баран истэххэ, ону ити орох ирдэргэ сир дойду ааттара табличкалар икки тылынан уһуллан турар буолаллара баар. Наһаа үчүгэй. Онтон бу биэҥэр кэллэххэ, онтон трасса Колыма-Лена буолла. Бүтүннүүтүгэр оннук нуччалыы тылынан хоруллан турар. Онно биһиэхэ наһаа үчүгэй ааттан Нөҥүөттэ үрэх бар. Ону Ногу Э Ногу О Т диэн. Хайдах да киһи хатаан аахпат. Ону холобур итини ити оҕо үлэхтээх аны Ил Түмэн депутаттара үнүр ити боппуруоһу ким туруорбута? Иван Ядреев диэн Чурапчы прокурора туруорбут. Хокуон үлэлиэхтээх дии. Ону саамай сөп, ону холобур билигин Ил Түмэн мээнэҕэр прокуратуранан хонтуруолланан ити олоххо киириэхтээх уонна иһирбит дойдутун барыта иккилии аатынан бэйэбит тылбытынан эмиэ хоруллан туруохтаахтар диэн буолар. Аны 36 статьятыгар эмиэ ол суруллар. Осынан туолбакка тураллар бааллар. 36 статьяҕа ол туох диэн баар. Холобур, омуктуу ааттаах маҕаһыын баар буоллаҕына, хахалыы нууччалыы аата эмиэ баар буолуохтаах. Тоҕо эрэ бу тэрилтэбит таһыгар хахалыы нууччалыы ааттаах табличкалар ыйаналлар, ол курдук окуоҥҥа эмиэ баар эбит. Ол эмиэ туолбакка турар. Ол иһин ити эмиэ бэйэбиттэн тутулта уонна ИП-лар налоговыйга регистрацияланаллар буолла. Ол регистрацияланалларыгар налоговай улууспа ити окуону билиэхтээх уонна окуону иһэрдэтиэхтээх буолахпыт. Бары аныгы обществолар. Онно эбии этиэм Былаас дьоно, олохтоох дьаһалта уонна улуус дьоно күүскэ үлэлиэхтээхтэр эдэр өттүгэр. Хокуон баар, хокуону иһитиэхтээхтэр уонна онно кинилэргэ боломуочуйа барыта баар. Олохтоох дьаһалта административнай хамыыһалаах уларытынан үлэлиэн. Ити бастакыта иккиһэ буоллаҕына, биһиги министерстволарбыт бырабыыталыстыбаны билэр, өйдүүр уонна бу министерство транспорта диэн көлө уонна суол министерствота Сипсев Михаилы кытта эмиэ кэпсэппиппит өттүгэр дьаһаллар бара тураллар. Ол өттүгэр биһиги сырдатан иһиэхпит онно хайдах үлэ бара турар. Бэрт, холобур саха итэҕэлин сүбэлиэ тип округун дьарыгыра олоххо киирдэҕинэ, тыл барыта бас барда диэн өйдөбүл баар. Биирдэ ыытаппыт. Этэҥҥэ Биирдэ биирдэ ыйыталар. Эйгиттэ. Так, ыйытыы диирбит. Араа ити тускуна беребит то. Айыы итэҕэлин бырастыгынан компорунаҕа Айыы итэҕэлин тарҕатар дьон бүөлэнэн олороллорун өйдөөбөппүн. Маргарита Егорова ыйыппыт. Токсяна ыйыта компоруна. Айыы итэҕэлин тарҕатар дьон бүөлэнэн олороллорун өйдөөбөппүн. Бэйэлэрин бэйэлэри араа бүгэн олороллорун эппит буолар. Ким хайдах ылынарынан дии саныыбын. Холобура, ханна эрэ чопчу, чопчу диэн тылы чопчулуубун да, быраабыла суох диэн да. Чэ кылгастык эттэххэ оннук. Онно эбии кырдык этиэм этэ. Биһиэхэ итэҕэлгэ саха омукка билигин кырытык кыбыстыы уонна толлуу бар. Ону бары билиниэхтээхпит. Ол толлубут кыбыстыыбыт биһиэхэ араас араас дьайыылар. Былаас өттүттэн кыратык политикаҕа итэҕэл дьоно буккуһар буоланнар кыратык тэйэтэ ыччат билбэппин-көрбөппүн диэн кыбыстар. Онтон хаастаах өттө араас хайысхалар бааллар диэн сонньуйан бу гынабын дуу сыһыабын диэн эмиэ кыратык буккуллар. Онтон итэҕэлгэ улаханнык сыһыана суох эй бу дьоннор тугу эмиэ туойаллары, буккуйаллары диэннэр били нууччалыы атеист итэҕэйбэт буолуу санааларын тарҕаталлар. Манньык гынаммыт биһиги бу бүгүн саха омук ыһыллыыбыт, тоҕуллубут баар буол. Ол эрэн хас биирдии сахаҕа айылҕаҕа хаста даҕаны иһигэр итэҕэллээх, онтубутун тута сылдьар, биһигирбитин уоппутун барытын аһатан алтыһан өбүгэлэрбитин ытыктаан кэллибит. Онон бу билигин кэмҥэ Таатта дьонугар этиим этэ саха омугар уһуктуу кэмэ буола турар. Хас биирдии хайысхаларга, хас биирдии улуустарга, хас биирдии нэһилиэккэ итэҕэл туһунан кэпсэтии олус күүскэ бара турар. Ону бары көрө-истэ сылдьаҕыт уонна билигин ыччаттарбыт ыытар буоллулар. Итэҕэлбит хайдаҕый ханна барай? Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, ыччаттарбыт билигин аан дойдуну барытын кэриэйдэр. Куйаар ситим нөҥүө атын омуктары кытта барыларын кытта алтыһаллар. Ону кинилэртэн икки ыйытыгы ыйыталлар. Бастакыта төрүт тылгын билэҕин дуо? Иккиһэ эн итэҕэлин хайдаҕый диэн. Өлүһүт биһиги ыччаттарбыт билигин ирдииллэр уонна итэҕэли сааһылаан биһи итэҕэллээх буоларбытын баҕараллар. Онон бу итэҕэл күбэтин хамсааһына биир төрүөтэ биһиги ыччаттарбыт ирдэбиллэр. Онон айыы дьоно билигин айыы итэҕэлин дьоно, аар айыы итэҕэлин дьоно, таҥара итэҕэлин дьоно бары аха буолалларын өйдөөннөр хамсаныы бөҕөтө буола турар. Махтал. Оттон атеизм диэтин, оттон карата каралдьа дарья нуччалыы этиим, атеист тот, атеист тире до первой тряски в самолете диэн бар. Ото кытып, ити аам олус сөпкө эппиттэр, атеист диэн ох кудуйду. Үөһэ 10 километрынан көтөн иһэн арааһынай буолаары гыннахха билэр-билбэт таҥара барытыырынарга тиийэм. Тата ыйдылабыты алгыырахайын саха таҥаһын күннээҕигэ бары кэтэр курдук былаас таһымыгар туох эмэ үлэ ыытыллыа дуо диэн. Ыытылла турар. Бастан туран биһиги ытык дьоммут Михаил Ильич Николаев буоллун, Егор Афанасьевич Борисов буоллун, Алексей Сергеевич Николаев буоллун бары саха омуга хайанын диэннэр биһиги үгэспитин, ыһыахпытын, бу олоҥхобутун олох күүскэ өрө тутаннар сахалыы таҥастаах дьоро күннэр олус элбээтилэр уонна саха киһитэ сахалыы суруктаах, бэлиэлээх, харысхаллаах таҥастары кэтэллэрин олус сөбүлээтилэр. Ол курдук биһиги атын диэн дьоммут эмиэ туора турбаккалар таҥас диэн тэрилтэ буоллун, көмүлүөк диэн тэрилтэ буоллун барытын тарҕата сылдьаллар. Онон биһиги билигин кимтэн эрэ хорутах кэтэспэккэ, ким эрэ бу этэр дуу, модьур дуу диэбэккэбит, бэйэбит таҥаспытын, бэйэбит дьаһанаммыт сыыйа-баайа олохпутугар киллэрэн иһиэхтээхпит. Онно да билигин саха өссө төгүл этэбин, саха уһуктар кэмэ, саха кими да кэтэһиэ суохтаах, барытын оҥорон иһиэхтээх табылларын. Онон саха бу былааһа модьуйар дуу диэни кэтэһимэҥ. Биһиги үлэлиир дьабыт, биһиги Ил Түмэҥҥэ буоллун, ханна да буоллун хахалыы таҥаһы кэтэбит, бу билигин эмиэ мин хахалыы таҥастаах олоробун. Олус үчүгэй, бэйэм санаабар, эһиги хайдах көрөргүтүн эмиэ көрөргүтүн эмиэ мин хахалыы тыыннаах киһи олорор. көстөбүн. Онон биһиги хас сырыы аайы хахлыы таҥаспытын киллэрэн иһиэхтээхпит. Онтон улуустар араас-араас ньымалаахтар. Нэһилиэктэр эмиэ араас-араас ньымалаахтар. Холобура, ханнык эрэ улуус дьаһалтата үөһээ Бүлүүнү холобурдаатаххына кини биир ньыманы булгуччу хахылыы таҥаһа кэтэннэр, мустаннар, мунньахтыыллар, үлэлэрин ыыталлар. Онтон үөрэх кыһаларыгар эмиэ хахылыы таҥас күнэ диэн эмиэ баар. Онон киирэ турар. Бу ааспыкка Ярославскай түмэл балаҕаныгар ыччаттары кытта мустубуппут ыччаттар эппиттэрэ саха таҥаһын күнүн күнэ баар буолуохтаах диэн. Онтон буолан мин куйаар ситимҥэ инстаграммар хоруйбуппар элбэх киһи хоруйдаан баран эппиттэрэ. Биир эрэ күн буолбакка түөрт сезонунан, түөрт кэм кэрдииһинэн баар буолуохтаах. Кыһыҥҥы, сайыҥҥы, күһүҥҥү, аастааҥҥы хахалыы таҥас күннэрэ баар буолтаахтар диэн эппиттэр. Онон мин ону толкуйдуу сылдьабын. Хогон да быһыытынан дуу, үлэ хайдах дуу биһиги ону киллэриэхтээхпит диэн эмиэ оннук санаа баар. Онон үлэ бара турар, иистэннилэр биһиэхэ бааллар, аха мындыр, аа-дьү киирэ турар барыта. Чопчу хоруйдаабыккар махтанабын. Биһиги студиялаахпыт, студиябыт төлөпүөннээх Онно мээрийэ кэлиэххитинэ, уосталлаах көрөөччүлэр алыс түөрт биир биир бион икки түөртэн биир 501 диэн. Оттон ити иистэнньэннэри уонна уустары таарыйбычча этиэхтээхпит биһиги биһиэхэ уонна Инстаграммытыгар даҕаны, Ютубпутугар даҕаны атын уустартан элбэх киһи баар, куруттаппыт киһи. Онон эмиэ ситэ олороргут буолуо. Аны туох бэс ыйын 29 от ыйын бастакы күннэригэр республикатааҕы Уус ыһыаҕа этнографическай фестиваль диэн этэрийэ бу. Чөркөөх музейын территориятыгар ити кэмҥэ өтүү кэмэ хаҕаланар. Ол күн биһиэхэҕэ сахабыт сирин араас муннуктарыттан уран тарбахтаахтар мустаннар улахан атыы-эргиэн дьаарбаҥката тэрилтэ. Өтөрүнэн буолбатах дьаарбаҥка буолуо, аһаҕас халлаан анныгар кыттааччылар палаточнай городок диэн туннуччулар этэллэр, ис хоһооно оннук кэлэн түһүөхтээхтэр уонна хамаанда хомунан аҕалыахтаахтар спартакиада курдук. Хамаанда үбүрги киһиттэн турар, аҥара оҕо, аҥара улахан дьон. Саха төрүт уус-уран оҥоһуктарын тоҕус көрүҥэр күрэхтэһии буолар. Ама хайаан даҕаны оҕо баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ көлүөнэлэр итимнэрэ уонна кэлэннэр иккиэн көмөлөөн иистэниэхтээхтэр, иккиэн көмөлөөн уһаныахтаахтар. Барыта бириэмэлээх, хаан да ханнынан оҥоһуллубата балаһыанньалар оҥоһулуннулар. Ити Харыл Билигин диэн норуот маастара киэн туттар манна биир дойдулаахпыт бар. Россия 14 төгүллээх чөмпүйүөнэ туохха быһаҕынан оҥоруу күрэхтэһиилэригэр уонна международнай конкурстарга ону Кэмэ кэллэ диэн элбэх киһи эттэ. Республика календарнай былаанынан киирдэ. Бу сотору балаһыанньатын тарҕатыахпыт, онон убаастабыллаах атын улууста истэр иистэнньэҥнэр уустар баар буоллаххытына оххут оҥостон киирэн барыт. Суорун омоллоону 115 сыла буолар. Дьэ ол кэмигэр кэлэммит. Эһигини да түгэнэн туһанан ыҥырабыт. Эмиэ кэлээрин, манна ааспыт кэлэн барбыт эн коллегаларын дьиэ кэргэннэн кэлиэх буолбуттара. Кэлэн үчүгэйдик сынньанан, аны биһиэхэ тур маршруттар бааллар, өтүү көмө буолла. Биһиэхэ олсан Таатта өбүгэлэрбит барахсаттар биир наһаа үчүгэй иһини уоту ылбыт эбиппит диэн көрөбүт. Холобур, пончик начинкалаах отун үчүгэй Онтон арыйдатын, сүмэтин диэн курдук көрүҥүн тоҕо диэтэр икки өрүстээхпит, Алданнаахпыт, Аммалаахпыт, ону элбэх киһи билбэт. Таатталарга Таатта үрэх бырахан баар уонна алаастара диэн өйдөбүллээхтэр. Дьиҥэ 14 нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ ити икки өрүһүнэн, оҕолобур улахан үрэхтэрбитинэн Таатта, Баайаҕа уонна да атын эбэлэрбитигэр тарҕаһан олорор дьон буолабыт. Ити курдук. Зато ыйытыылар бу эрдэтээҥҥи кэпсэтиилэрдээҕэр арыый да элбэх, ол үчүгэй. Анаттан кыратык наада буолла уһуохпут эһэ тускутугар, онтон ыйытыылар тохтоотоҕуна үмүрүйүөхпүт. Ыйытыылара алгахай. Саҥа тутуу сваяларын түһэриигэ сахататыы хайдаҕый? Тапталлаах Тааттам хонунай диэн ыйбыттар. Оттон бары көрөн дьарык буолуох, билиҥҥи кэлин кэлиҥҥи кэмҥэ сиэр-туом оҥоһуллар, айыыларга махтаныы уонна көрдөһүү барар. Бастан туран иккиһинэн буоллаҕына, ити баарын эмиэ этиллибитэ, шампанскай адьыраллар диэбиттэрэ Хавайаҕа. Ону буоллаҕына, биллэн турар, ити арҕаалыы дьайыы буолар, ону аа-дьуо ити намтыы дьаһанабыт. Ону улаханнык киирээбэккэ, биһиги сиэрбитин-туоммутун тапталынан уонна эйэнэн киллэрэ туруохтаахпыт. Ону дьаһалталар билэллэр, көрдөхпүнэ. Уонна тэрилтэлэр эмиэ, тутуу тэрилтэлэр эмиэ аа-дьуо сыыйа-баайы сиэргэ-туомҥа чугаһаан эрэллэр. Бу эйиэхэ сыһыаннаах буолуон эбит, Байбал. Саха Дьөһөгөйгө Саха Дьөһөгөйө айыылаах сүгүрүйэр кыылбыт. Автотрасса массыыналар сылгы иитэр сирдэринэн айанныылларын өйдөтөр, ылгыбытын харыстыыр сокуон ылыллыа дуо? Тосол үөн аҕыс ауан алта иэн ниттакар. Инньэ Ил Түмэн нөҥүө эмиэ ыйытыылар киирээччилэр. Бу уопсанан биһиги уолларбытыгар, истэрбитигэр ылгылар дьаарбайа иһиттэрэ олус чугастар уонна биһиги ылгыларбыт массыына киирэллэрэ даҕаны баар түгэннэр бааллар. Онон күрүөлээһин өттүтүгэр хайдах барыахтааҕа диэҥҥэ кэпсэтии барар. Онно анал сокуон онно суох кэриэтэ. Дьиҥинэ, ол иһири ылбыт дьоннор бэйэлэрэ күрүө туттуохтаахтар, онтон биллэн турар, оччо элбэх үбүлээһиннээх, күрүөлээх күрүөнү уйунар тэрилтэ аҕыйах, өлүһүн биһиэхэ бу трассаҕа ылгыларбыт трассаттар сылдьаллар. Ону дьэ, дьиҥэр эттэххинэ, сүрүннээн ылгыны көрөр, иитэр дьоннор болҕомтолоругар эмиэ киириэхтээх, бу маннык быһылаан тахсыбатын туһугар. Онтон иккиһэ буланы биһиги ол иис дьоннорбут эмиэ болҕомтолоох буолуохтаахтар диэн төһө кыалларынан тэринэн айанныылларын курдук. Сөп. Микрофону Алгыстаан уолугар Апанаска биэриэххэ. Итэҕэл тула бэсиэдэ көрсүһүү ыытар дьону бэрээдэктээһин баар буолуо дуо? Егорова ыйытар. Билигин бу итэҕэл да хайысхаларыгар бэйэлэрин эйгэлэринэн үлэлиир хамныыр дьоннор элбэхтэр. Онон бэйэлэрин тэрээһиннэринэн нэһилиэктэрин улуустарынан ити сылдьаллар. Ол гынан иһин үрүнэ били сиэрдээх сыһыан, харыстабыллаах сыһыан киириэн наада уонна оттон бу саха дьоно эһэргэтэ көрүүтэ үрдээх киэҥ биир түгэни араастык көрөр, араастык сыһыаннаһар. Онтон түөлбэ өйдөбүллэрэ эмиэ бааллар. Ол иһин холобура бэрээдэктээһин диэҥҥэ бу үөрэҕи ыытар киһи, бу бэйэтин өйдөбүллэрин дьоҥҥо эһэргэ тириэрдэр киһи били таһыма, культурнай таһыма тылын өһө дьоҥҥо эһэргэ тириэрдэрэ улахан суолталаах. Ол иһин биллэн турар онно алтыһыыны холобура бу итэҕэл сүбэтэ тэрилиннэҕинэ улуустарга бу манна дьон эргэни кытта көрсүһэ кэлбит дьону кытта бу кинилэр алтыһыахтаахтар бастаан туох диэн темалаах ханна көрсүһээри гынаҕытый диэн алтыһа бараннар бу курдук холобура сыһыаннаан сиэрдээхтик, харыстабыллаахтык дьону кытта алтыһыҥ диэн холобура ирдэбил туруорар буоллахтарына дьэ ол олоххо киирэн иһиэ дии саныыбын. Ыйытыыгыт оруннаах, сөптөөх. Онон хас биирдии киһи кимиэхэ да ол этэргэ билэри көрдөрө сатаан, ханна эрэ кимиэхэ эрэ күлүс быраҕара ити иһиллэр, дьон эһэргэлэр этэллэр, биллэн турар ити сыыһа. Сөп. Эмиэ ыйытыы киирдэ. Кулан Хаан диэн YouTube страницалаах саха итэҕэлин кэпсээччи эһиги тэрилтэҕитигэр баар дуо, Максимова? Отон Кулан Хаан Мэхаластан төрүттээх бу сахалыы эйгэҕэ куту-сүрү хайыннарарга ыраатта дьарыктаммыта уонна оттон баайаҕа мандары кытта кэпсэтиилэргэ түбүлгэлэр кэлэн итэҕэл боппуруостарга эмиэ дьарыктанан билсэн сүрдээх киэҥ эйгэнэн аан дойду таһымынан үлэлиир итэҕэл сүбэтигэр тэриллэригэр кини аан бастакыта эмиэ өйөөн, кэпсэтэн, үлэлэһэн тэрийэр кэмитиэккэ алтыһардар уонна бу Ойуубайбал бэлиэтээн эппитинэн 2018 сыллаахха Хахайдаҕынан үлэтэ тэриллэ туһунан хайдах ыаллаах уруктаах туох үлэни хамнаһыытыахтаах диэн өтө көрүү күн 18 сыллаахха билиһиннэрбитин бу холобура истэннэр дьоннор соһуйаллар бэттэбил кырдьыктаан оннуйбут дьонунан тутан бу курдук үтүө дьоннорбут алтыһаллара бэрт Манна маннык бу итэҕэл сүбэтэ тэриллэригэр ааспыт сыл ааспыттан уонна айыҥныттан үс-түөрт ыйы быһа кэпсэтии бэрт барбыта. Бу кэпсэтиигэ биһиги WhatsApp нөҥүө буоллун, төлөпүөн нөҥүө буоллун, куйаар ситиминэн, араас ситиминэн хас биирдии итэҕэлинэн дьарыктанаһар дьоҥҥо барытыгар тахсыбыт. Итэҕэл үбэтин тэринэр эбит Ити бастыгыта. Иккиһэ Кулан хаан курдук үтүө санаалаах дьоннор биһиэхэ аан бастыгыттан сүбэһит уонна аан маҥнайгыттан биһигини өйөбүл буолан уонна инники хаамарбытыгар тирэх буолар дьоннор. Кулан хаан, Мандар Уус уонна Татыттар. Биһиэхэ биир кыһалҕа баар. Ол кыһалҕабыт биһиги сахалар бэйэ-бэйэбитин истэрбитигэр ыарахаттар бааллар. Онтон сылтаан ити ыйытыктар кэлэллэр. Бу бэрээдэктэниллэр дуу буолуох Онтон сылтаан биһиэхэ бэйэ-бэйэбитин кытта суйулааһын уонна бэйэ ыккардыгар мөкүнү булааһын олус тарҕана сылдьар. Ол мөкүнү, мөкүнү булааһынтан, ол бэйэ-бэйэни суйулааһынтан дьон сылайар, судургу дьоннор. Сылайаллар, ыаллыы барар уонна итэҕэлтэн тэйэллэр. Онно сытар биһи кыһалҕа. Онтон итэҕэл сүбэтэ этэринэн уонна бу биһиги биһиги өйүүр мындыр дьоннорбутунан сиэттэрэммит биһиги итэҕэлбитин, тылбытын барыта иллээх, эйэлээх уонна тапталлаах сыһыанынан тарҕатыахтаахпыт, дьоммутугар тиэрдиэхтээхпит. Онон итэҕэли тарҕатар дьоннор бастатан туран бэйэлэрэ үтүө, мааны, сэйэҕэс, сиэрдээх буолуохтаахтар. Ону биһи ситиһиэхтээхпит. Ол түгэнигэр биһиэхэ ыччаттарбыт чугаһыахтара, ол түгэнигэр биһи, биһи дьоммут-сэргэбит ээ бу тугу туойа сылдьаллар диэбэккэлэр сыстыһаннар үлэлэһиэхтэрэ уонна өссө күүскэ хайдыахпыт диэн. Санитарийбычча бу ыйытыы үөскүүр. Холобур, хайа баҕарар итэҕэлгэ итэҕэл дэ. Ити баар көстүү билигин биһиги биһиги эһиги диэн өйдөбүл да баалла буолар. Ону холобур суох гынарга иһин биир туох баар хайысхалары барытын сүрүннүүр хайдах туох баарый диэн тус бэйэбин эмиэ долгутар. Ону Борис Федорович Товараджевыта онно ыйытар була. Тоҕо тоҕо инник баарый? Тоҕо инник арахсыы баарый? Тоҕо биһиги эһиги диибитий? Ону этэр. Дьиҥинэн Дьиҥинэн, арахсыыбыт бөккүөрбүт үрдээх аҕыйах ылан көрдөххө. Биир тылтан, биир тылтан иҥнэммит, онтон аһылтааммыт, оох эн сыһа диибит. Онон этэр, хорох этэр үрүҥ аар тойон диир, хорох этэр үрүҥ айыы тойон диир, хорох этэр үрүҥ айыы таҥара диир. Холобур, ол онтон кини уларыйбат ээ. Эн бэйэҕэр ханнык ааты чугаһый, оннук ааттаа. Онтон кини ис хоһооно уларыйбат, кини айыылар салайааччылара. Тыгыл туһунан уларыйбат. Аны иккис мөккүөрбэт, аама өрүү мөккү. 12 айыы, 12 халлааҥҥа олороллор дииллэр. Тоҕус айыы, тоҕус халлааҥҥа олороллор. Ону уонна этэр, ону эн туох дьаһаныгын Онтон боростуой диир. Тоҕус халлааҥҥа 12 ыйы ылар. Сорохтор иккиэ үһүө ыла олороллор. Дьылҕа хаан, билгэ хаан. Ол түмүгэр ити мөккүөрдэр үгүстэрэ суолан хаалбыт. Аны бу холобур биһи бэлиэни хамсата сылдьарбыт эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Туох барыта киһи кэмнээх, балык ыамнаах дииллэр. Ону бу кэмэ кэлэн буолбут. Холобур, өйдөөн көтөхө көстөр. Наһаа элбэх информация бар. Холун боҕо баар. Былырыын баччаларга тигинэччи үлэлии олордохпутуна эмискэ баар пандемия диэн түһээн баттаппатах ыарыыбыт кэлэн тоху барыт бүөлэнэ антыбыт. Инньэ гынан өбүгэлэр этэллэр дии иннигини тымтыктанан көрбүт суох. Олус сөпкө этэллэр. Ону холобур өйдөөн көрдөххө ити элбэх информация быһыр өйдөөн көрдөххө бэлиэ кэмнэр түгэннэр буолаллар эбит, кэмигэр буолар. Ровно сыл анараа өттүгэр били ким туһунан Күннэй Кардашевская туһунан ийэтин кэпсээн тарҕаммыта. Ону Ютубка киирэн көрөҕүн буолар. Наһаа элбэх киһи көрбүт. Онтон боотурдааҕыта ол кэпсэтии биир ыла буолла диэн кистээн таҕыстыбыт. Ону үөрүн көрбүтүм эмиэ элбэх киһи чараас эйгэ туһунан. Онтон буллаҕына кэтэспит-кэтэспит киинэбит тыгын дархаммыт таҕыста. Дьэ, аны буолла бу үһү убайбыт тумус туттар киһи Борис Федорович 25 сааһар токкуйдаабыт эбит ити тугу моҕол ураһата тугу. Үйэ аҥарын быһа иитиэхтии сылдьыбыт санаата олоххо эмиэ ити кэмигэр былырыын киирдэ. Түмүллэр. Этэбин барыта курдук кэмигэр кэл. Аны этэбин бу дьоммутугар сылдьабыт диэн этэбит. Эдьиий Дора YouTube канала баар диибин. Онно алта да сэттэ өлөрө видеолаах. Наһаа уонна ол. Ону үнүрүүн WhatsApp-ка тарҕана сылдьар этэ, Намҥа тиийэн маннык диэн кэпсээбит диэнэ. Онтугута барыта баар диигинэн. Тукка билин көрө олороҕут дии. Ол курдук эмиэ Эдьиий Дора ийэм поездтаан буламмыт киирэн көрөрүнэн онно биһиги инники ырылыччы көстөн олорор. Били Күүдээҕи туталлахына бу улахан киһи тутта ийэлэргэ ытырар дии. Ол курдук балаһыанньа биһи ахсааммыт мөлүйүөннээх омук буолбатахпыт. Ону холобур, билигин глобализация бу интернет кэлэ наһаа түргэтээтэ. Оннооҕор биһиэхэ холобур десант оҕолоро бэйэлэрин кытта оонньуулларын нууччалыы Тойхан учуутал боростуой оонньууга баҕалаах уонна YouTube нөҥүө үөрэммиттим. Биирдэ элбэх тылы билэллэр диэбит туттар тылы. Ити ассимиляция диэн буолар. Имэлитии процесс Би билигин холобур ити утары билин учула чөп клин клином диэн. Вот клини клиннен эрэ кисэка. Ол иһин биһиги интернет контент материала олус үчүгэй буолла. Не даҕаны 5-6 миллион көрүлүннэ бу булуй. Маарыын эппитим ата бу анна эһэхэ анаан хатылыыбын Бу биһиги манна биирдиги үйэ тохора кэлбэт. Ол чопчу аны хас биирдии хамсаныы, хас биирдии оҥоһуу барыта кэлэр көлүөнэ ананыахтаах. Бу билиҥҥи биһи оҕолорбут. Холобур, кыыллар ону өйдүүллэр. Ити тайах холобур оҕолонор уонна быкаайыгын дьэ кинини тугу сатыырга барытын иитэр, үөрэтэр, такайар. Бөрөлөр кэллэхтэрэ кини туһугар охсуһар, өлөр. Били айас үһүөн тутуһа сылдьар буоллахтарына, холобур кылга эти бултуу ырыттаххына, ыттар тиийэн үрдэхтэринэ, буур бэйэтин тула ыттары хайыра. Тыһыта туран хаалаабыт. Барыта мас. Инньэ гынан буур дөппү аһаан буурга диэллэр. Ону охсуһа түһэн баран куота ыыр. Ыттар барахаттар это ол опыта оҕоттор. Батыһан бараабыт. Тыһым ыла хааллаҕа ол. Холобур, ону өйдүүллэр бу инники көлүөнэ диэн. Биир буоллаҕына, билигин хайдара курдук арыйда атыннык толкуйдубут дьиҥинэн биир эрэ өлүөн сырылба бу олоххо. Инники көлүөнэбитин иитии. Туох баар барыта онно оҥоһуллар. Бу дьиэлэр барыта онно тутуллар. Технология барыта онно айда. Туох барыта онно оҥоһуллар. Ол иһин биһиги ньиэби гааһы хостуубут, космоска көтөбүт. Ити барыта инники көлүөнэбит тыыннаах өссө айдыылаах буоллун диэн. Ол онно биһи тэбис-тэҥҥэ дойдубут толорсо сылдьаммыт, оҕолорбутун дьэ бу итэҕэлбитин чугата. Ону хайдах гынабыт диэн. Биир дойдулаахпыт былырыын 75 сааһын бэлиэтээппит Екатерина Петровна Чакардуна ийэм бар. Үөрэҕириигэ ыарахалга үлэлээбит киһи манна тыараатта сылдьар. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэй программалаах. Манна биһиэхэҕэ детсадтарбыт, ыспа булаппына аҕыс детсадпыт Арылы кустук диэн түмсүүгэ бааллар. Образовательная программа. Били тыл буотах дьыала. Аны ол онно хас эрэ улуус бар. Арылы кустук диэн. Онно биһи оҕолорбут манна Хрущан диэн Исаака чуптара пропискаларына онно түбэһэр. Хата биһи дьолбут онно түбэһэммит симптом. Наһаа үчүгэй. Оҕону оҕо бык айга дьон туох барыта ылынар кэмэ. Айах хаан диэхтэ саан туолан оскуола барар диэри туох ылынар. Хаха буолара. Онно биһи төрөппүттэр бары үөрэнэбит иккистээн. Кыһалҕаттан диэбит курдук. Төрөппүттэрэ эмиэ үөрэтэллэр, оҕону эмиэ. Онтон начальный кылааска тахсан бараннар ким ханнык учууталга түбэһэринэн лотерея онно баар эбит. Кырдьык оннук. Билигин хайда эрэ урут биһиги киһи оҕус кэмҥэ туох буолла? Конкретно это вот кэпсэтии. Бурдук, бурдук, бурдук. Ону билигин начальный кылааһын арыйдатын эбит, туох бэриллэр эбит. Арыйда вот диэн Ону эмиэ Екатерина Петровналаах ити үнүр кастары таппына хайаабыттар эбит. Министерствоҕа эркээйи тугу эрэ диэн үрдээх үчүгэй программалаахтар эбит. Сидин Ону була манна биир учууталбыт кыыһым учуутала Марина Васильевна Алексеева диэн. Оҕолор уолум уонна кыыһым ататын учуутал үөрэммиттэрэ туох бары тэҥнэбилгэ көстөр. Ону ол арылы кустук халҕыыта бу эбит. Математиканы атыннык үөрэтэллэр. Аны булла кини оҕолоро били бэһис кылааска хамманы кыһалҕа көрсүөккэ бар тылынан бараллар. Ону тыл турар остуоллаах Саха итэҕэлин сүбэтигэр республикатааҕыга итинниттэн бэлэмниэ этэ. Это Министерство образования России регистрацияланан үлэлии турар буолар. Боросуйдаах ол токуйдаах. Ону тарҕатар ган кэлбит эбит. Барытыгар, хахалыы тыллаах оскуола барытыгар. Бар үлэни. Ити начальник класска барытыгар, ha? Ол кэннэ буоллаҕына, били орто сүһүөххэ онтон үөһээҥҥи эмиэ программа оҥоһуллуохтаах. Туох баар күүһү-кыаҕы, өйү-санааны барыта онно угуохтаах буолбуйа. Уонна бу учууталга туттардыбыт төрөөбүт ыалдьыбат диэн буолбатах. Биһиги төрөппүттэр уонна бу атын тэрилтэлэр, атын хайысхалар бука бары үөрэҕирии туһун кытта үлэлиэхтээхтэр. Ити Изабелла Александровна салайааччылаах, Улусук баһылыга салайааччылаах, Михаил Михайлович салайааччылаах Таатта иитэр-үөрэтэр эйгэтэ диэн кластердаахпыт. Баар кэпсээбитэ буолуо Изабелла Бүддээччи 5-6 сыл буолла. Үлэлииргэ наһаа үчүгэй. Биһи билигин мин коллегам Аиза Николаевна Миронова диэн улаасыннар учуутал билигин управление салайааччыта, үөрэх киэнэ. Аны партнертан атырга атыннык ааттаабат. Бу бииргэ үлэлээн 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 үлэлээммит билигин иккиэммитигэр ааммыт аһаҕас буолан наһаа үчүгэй. Үлэлииргэ наһаа үчүгэй үчүгэй. Бу эйиэнэ бэйэни эйэн үрдүгүн оһох. Онон иитиэхтии дьыппаттар инде национальный оҕус эттим баала. Ол эрээри Байбал оттон ити турар биһиги оҥорбутун. Бу түмсүү ыала ити турар диэхпин баҕарабын. Чабастабыллаах туох көрөөччүлэр телефоннаахпын манна 8 4 1 1 5 12 4 1 5 3 1 диэҥҥэ манна эрийэн кэлиэххитин сөп уонна бу бэйэлэригэр ыалдьыттарбытыгар ыйытыаххытын сөп. Онон ыйытыылар киирэ тураллар эбит салгыы ырыхай. НВК-ҕа итэҕэлгэ сыһыаннаах телепередача тахсара буоллар, норуокка биллэр ытыктанар Эдьиий Дора, Афанасий Федоров, Дабыл уонна да атыттар эйиэхэ итиннэ туох буолан баарый? Манна эбиэтик Кумаровын, Марко Валет НВК сахалыы тыннаах уол халайан олорор. Кинини кэпсэтии-ипсэтии эмиэ барар. Хамсык кэмигэр бары Болҕойон көрбүт буолуохтааххыт, НВК-ҕа олус элбэх итэҕэл туһунан кэпсэтии-ипсэтии бөҕөтө барда, араас биэриилэргэ. Онтон туспа итэҕэл биэриитэ баар буолуохтаах түгэҥҥэ биһиги ону кэпсэтиини-ипсэтиини ыыта сылдьабыт, толкуйдуохпут. Ол эрэн билиҥҥи кэмҥэ НВК-нан эрэ муҥурдаммакка бу маннык эмиэ студияларынан эмиэ биһиги тахсар анаалардаахпыт. Кулан хаан биһиэхэ курутун өрүү этэр, итэҕэл сүбэтин биэриитин YouTube каналга оҥоруҥ, тарҕатыҥ уонна дьону ыҥыраҥҥыт кэпсэтии-ипсэтиини хахайар дьонугар тарҕатыҥ диэн. Онон ол түтүөрүмэ үлэ барыахтаах. Сахалыы итэҕэл дьиэтэ төһө элбэҕий? Тутуллуохтара дуо? Чөркөөх культура эйгэтин үлэһиттэрэ ыйыталлар. Онно алгыстааны биэриэххэ. Билигин биһи улуустарга һыттахпытына сахалыы тыыннаах балааттар, арчы эйгэлэрэ бааллар. Ону олохтоох дьаһалта өйөбүлүнэн, общественность туруорсуутунан үлэлэһэллэр. Онтон сорох өттө биллэн турар оптимизациянан хааччахтааһыннар киирбиттэр. Онон тоҕо диэбэккэ дьон туруорсан олохтоох дьоннору биир дойдулаахтарын түмэн наһаа үчүгэй сахалыы эйгэни оҥордохторуна биллэн турар тутуллар, ону үлэлиир кыахтаах. Онон биһиги бу итэҕэл сүбэтин биир хайысхатыгар бу улуустары кытта алтыһарбытыгар маннык дьиэлэри көрөбүт-истэбит, ханна баарын уонна туох хайдах тэринэн үлэлиир дьаллар уонна били хабыллыбыт түгэннэрэ баар буоллаҕына бу улуус дьаһалтатыгар, нэһилиэк дьаһалтатын кытта кэпсэтиһэн бу диэн уоту сөргүтүү, өйөөһүн, үбүн-харчытын быһаарыы курдук холобура биһиги кэпсэтиини ыытабыт. Онтон Майа нэһилиэгэр наһаа сүдү үлэлии олорор итэҕэл балаҕана баар. Кинилэр олохтоох дьаһалта содержаниетын көрөр, бу ититиитин уотун уонна үлэлииригэр анаан бюджеттан маҕаһыынтан быһа ыланнар бэйэлэрин үлэлэригэр туттар малларын, аһын-үөлүн тэринэллэр. Онно общественность бэйэлэрэ киирэннэр баҕа санаанан үгэс сыллааҕар дииринэн дьон кытта үлэлии олороллор, сиэр-туом алгыс оҥороллор. Онно уһуйаан, оскуола ыччаттарын тэрилтэлэрин график быһыытынан кэлэннэр сиэр-туом алгыс оҥостон наһаа үчүгэй үлэлиир холобурдар бааллар. Онон ити курдугу киллэриниэххэ наада. Олохтоох дьаһалта өйөбүлэ. Олохтоох дьаһалта өйөбүлэ хайаан да наада. Силис үөрэҕин хайдах дии саныыгыт? Bootline Якутар. Биһиги бу итэҕэл сүбэтигэр Элис бөлөх баар, Айыҥа биһиэхэ ытык сүбэҕэ сылдьар. Кини биһиги сүбэһиппит буолар. Бастатан туран иккиһинэн бу хас биирдии хайысхалары мин баарын эмиэ эппитим. Ханна эрэ. Ханнык эрэ түгэҥҥэ биллэн турар кинилэр этиилэрэ оруннаах. Биһиги сүрүннээн бу итэҕэл үбэтигэр этэҥҥэ уонна тэҥҥэ диэнинэн өйдөбүлүнэн сылдьабыт. Саха барыта этэҥҥэ буолуохтаах, онон аһара барбакка. Бу мин эрэ этиим сөп, бу мин эрэ этиим тоҕоостоох диэн буолбакка, хас биирдии хайысхалары истэн уонна ханна өһөрдөрүн ылынан, онтон ханна кыратык алҕастаахтарын улахаҥҥа ону болҕомтоҕо уурбакка бииргэ алтыһарга уонна эйэлээхтик үлэлииргэ диэммит биһиги. Онон силис түмсүүнү кытта биһиги эйэлээх уонна иллээх сыһыннаахпыт. Ачыат буоллун, бу айаҥҥа буоллун өрүү алтыһабыт, кэпсэтэбит. Онон ити туох да кыһалҕа биһиэхэ суох. Ити Арчы ийэтэ боростуйдук эттэххэ Туймаада хочото Арчы ийэтэ тутуута буолар дии. Онно эмиэ эрдэ ыйыттара аччыбыттара туох диэн. Ити хайдах буоларый мэрия мэрия иһинэн буолар дуу, хаха эрэнээҥи буолар дуу уонна хаһан тутууга киирэн бүтүөхтээҕий уонна ханнык баҕарар проекка концепция диэн баар буолар. Ону онтугута хайдах буоларый диэн уонна чэ ол иннинэ араат оххула холобур этиэттиннэ бары итэҕэллэри кытта курдук билбит онто ол биир үлэбит ханна туоһуланарый кинигэ тахсан эрэр дуу хайдах дуу эмиэ туох эрэ баар буолуохтаах буолаа дии иккис ыйытыыбар бастакы хоруйдааммын иккиспэр иккиһинэн хоруйдаар Сөп. Манна этии маннык. Биллэн турар, биһиги Туймаада хочотугар Арчы дьиэтэ тутуллубута бэйэтин кэмигэр, Муханчук кэмигэр. Уонна хайдах турарын бэркэ диэн билэҕэр, кини муниципалитет олохтоох дьаһалта иһигэр киирэн культура киинэ буолан турар. Сүрүннээн онно сиэр-туом оҥоһуллар гынан баран, туох өттүнэн, культура өттүнэн барар. Онтон бу саҥа этии киирбит Центр духовности традиций народа Саха диэҥҥэ элбэх толкуй бара турар. Ил Дархан кытта көрсүһүү барбыта, кэпсэппитим онно. Өттүтүгэр биһи билигин буоллаҕына ыксаабаккабыт бастатан туран сирин быһаарыахтаахпыт, сирэ биллиэхтээх. Ханна куоракка ханан туруохтааҕа. Иккиһэ бу үбү устутугар биһиги дьону кытта кэпсэтэн, ипсэтэн тас көрүҥэ хайдах буолуохтааҕый, ис туруга хайдах буолуохтааҕый уонна ханнык туохтар тутуулар онно баар буолуохтаахтар диэн быһаарсыахтаахпыт. Онно хас да эмиэ этии баар. Сотору эмиэ биллэриэхпит. Мин саныахпар бу кэлэр бэс ыйыгар ыһыах кэмигэр Туймаада хочотугар ыһыаҕын кэмигэр Туймаада ыһыах кэмигэр биһиги онно көрдөрүөхпүт диэн бастакы хабаҕалааһыннары. Онтон дьэ хайын устата кэпсэтэн дьону кытта эһэгэни кытта алтыһан уонна бу олохтоох дьаһалтаны кытта архитектураны кытта быһаарсан баран түмүктэниэр дылы быһаарытык тас көрүҥүн уонна ис туруга хайдах буолуохтаах. Онтон дьэ тутуута ханнык майгы-маннан барара ол биһиги улахан халтабытын кытта, Ил Дарханы кытта уонна бырабыыталыстыбаны кытта быһаарсаммыт кэпсэтэммит онно үбүлээһини токуйдуохтаахпыт. Онтон Халгыы кимиэхэ киирэрэ? Мин саныахпар, халгыы саха итэҕэлин сүбэтигэр баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги саха итэҕэлин сүбэтэ барыларын түмэр, барыларын алты алпарга кытта алтыһар. Онтон атын хайысхаларга биэрээһин түгэнигэр биһиэхэ хайдыһыы тахсыан сөп диэн. Ону биһиги хатылыахтаахпыт, биһиги уһуктуу кэмин ыһыктыбаккабыт эйэлээхтик уонна дэмнээхтик өйдөһөммүт үлэлиэхтээхпит үлэлэтибит. Онон мин аһаҕастык этэбин, биһиги ханнык даҕаны хайысхаҕа ол итэҕэл киинин биэриэ уһуктаахпыт, биһиги барыларыгар тэҥник уонна эйэлээхтик оҥорор алтыһар сирбитин оҥоруохтаахпыт. Саха омуга мустар иһин. Оннук. Эйиэхэ бу холобур ити атын бэйэтин уопсайынан биһи саха итэҕэлин үөрэхтэригэр үлэлэр бааллар кинигэлэр. Ол курдук эйиэхэ олохтулар. Билигин оннук кинигэ суох. Ойуун, Хөдүөт ойуун бу Бүлүү Дьөккөн киһитэ кэпсэппиппит, биһи алтыспыппыт онно эмиэ бу Гаврил этэрин курдук эппитэ. Кэлин тиһэҕэр иһин биир итэҕэл үһүмэтэ уһуллуохтаах уонна сиэр-туом, алгыстар киһи төрүөҕүттэн бу орто дойдуну дойдуттан бары тылы барыта уһуллуохтаах өйдөнөр гына. Онон бу хайысхалары кытта барыларын кытта үлэлэһэҥҥин бары ылынар уонна өйдөһөр. түгэннэрин онно сүмэтин ылыҥҥыт кинигэ оҥоруохтааххыт диэн бэйэтин тылын эппитэ. Ону биһиги ылынабыт уонна оннук үлэни ыытыахпыт диэммит эрэнэбит. Онтон баҕар быйыл буотаҕын иһин да иһин бу ол тухары кэпсэтэммит, ипситэммит, хайысхалары кытта өйдөһөммүт ол өттүн оҥоруохпут диэммит баҕа Итэҕэл, итэҕэл сүмэтэ диэн ааттыахтаахпыт. Биһиэхэ бу сылларга преподавателик буолан бар. Мен Арктикатааҕы культура искусство институтун бүтэрбитим, декаммыт Агафья Еремеевна Захарова. Бэйэтэ учуонай, куруук куруук олоҥхону үөрэппит киһи. Онно манна Ариан Ариан Арианович этэ Ермолаев. Аха. Иккиэн кэлээт дьылтара. Оны этэллэр. Олоҥхоҕо биһи итэҕэлбит онно баар диэн. Ону мин холобур хас да олоҥхону аахпыт киһи хайдах эрэ били олоҥхо араанайынан араанай курдук эрээри барытын биир халыпка буохха сөп. Тоҕо диэтэр кыргый сорҕооһун олоруйар. Онно айыылар илэ бааллар, абааһылар илэ бааллар, иччилэр ааттара барыта баар. Оттон барыта маарынныы биир кут. Олоҥхолук буоллаҕына тылтан тылга, уостан уоска былыр-былыргыттан бэриллэн тиийэн кэлбит баар-суох чулуу айымньыбыт буолар. Ону этэллэр, элбэх олоҥхону барытын үөрэтэммит, бу онно олоҕуран итэҕэл кинигэтин суруйан сылдьабыт диэбит. Ол ону бүтүрэппит иһин балай да буолла диэбиттэрэ, чугаһатан эрэбит диэбиттэрэ. Ону холобур, ол ону эмиэ болҕомто ылыахха наада буолара буолуо. Агафья биһиэхэ ытык сүбэҕэ бар. Эримиэннэ Агафья биһиэхэ ытык сүбэҕэ бар. Бу хайысхаҕа бу ытык сүбэлэр үлэлиэхтээхтэр. Биһиги олору бэйэбит быһаарбаппыт. Биһиги этии курдук эттибит. Дьон-сэргэ маннык итэҕэл сүмэтин көрүөн баҕарар, ааҕыан баҕарар. Онон ытык сүбэҕэ этиллибитэ, ол төрөтүүлэ барыаҕа. Үс түмсүүлэр бааллар да? Ытык эбээ бааллар да? Үс түмсүү сүрүн хайысхата аар итэҕэлэ, аар итэҕэлэ биһиэхэ бааллар. Бааллар. Ми били өрөөбүт уоспут өһөллөн, хоммут уоспут хомнон киирэн барда диэххэ. Үскэ бүтүн хомуппут дьонуттан күн аайы кэлбэт ыалдьыттар, онон убаастабыллаах көрөөччүлэр ыйытыылаах буоллахха харсыбыл ыйытын, ыйытыы тохтуур түгэнигэр сыыйа түмүктүөхпүт. Аан дойдуга итэҕэл күнэ баар. Сахаларга биир итэҕэл күнэ баар буолуо дуо? Итэҕэл күннээхпит бэс ыйын биир күнэ ыһыах буолбат. Ыһыахпыт биһиэхэ айыыларга ананыахтаах. Онон биһиги аайы сыыйа-баайы ол таһымҥа кэлиэхпит. Ыһыах шоура курдук буолбакка, күүлэ курдук буолбакка, аадьу сааһылана истэхпит аайы айыыларга махтаныы, сүгүрүйүү күүһүрэн иһэр. Онон мин эрэллээхпин, онон биһиги бары эрэллээхпит. Отон ону туох диэн да туох диэн биһиги элбэх бэлиэ күннэрдээхпит дигинэ аҕалар. Ону сиэрбит-туоммут уонна итэҕэлбит ситэ тарҕанар илик буолан биһиги итэҕэлбит дьиэ кэргэн иһигэр күүскэ тарҕаммакка турар. Онтон сылтаан куруутун кэтэһии баар. Бу биһиги ыһыахпыт хаһан кэлэрий? Бу биһиги бэлиэ күммүт хаһан чорбойон тахсарый диэн кэтэһии баар. Онон дьиҥинэ иһин суруллуу кинигэлэр иһин таҕыстылар. Мандар Туус кинигэтин ааҕыаххыт, Аар Айыы кинигэлэрин ааҕыаххыт, Тэристи кинигэтигэр. Онно сиэр-туом бу итэҕэлгэ сыһыан ыйдааҕы сиэр-туомнар иһин барыта бааллар. Ону төһө кыалларынан дьиэ кэргэн киһи ааҕа уонна билэ уонна тарҕата сырыттаҕына олох туох даҕаны дьиҥинэн ыарахана суох ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына биллэн турар хас биирдии хайысхалар күннэри бэлиэтииллэр. Ол курдук биһиэхэ хас туох аайы ый аайы иһин биир хака эйгэтигэр, саха тылыгар, саха уустарыгар, саха иистэнньиктэригэр, саха ас астааччыларыгар оннук бэлиэ түгэннэр бааллар. Ону мүччү туппакка хас сыры аайы онну кыттыһан, кэҥэтэн иһиэхтээхпит. Ол иһигэр Онтон итэҕэл Күнэ диэҥҥэ биһиэхэ араас эмиэ күннэр эмиэ бааллар. Холобура, ыам ыйа 21 күнэ биһиэхэ сайын кэлиитэ диэн буолар. Аха. Онтон ыһыахпытын бэркэ диэн эмиэ билэбит. Онтон кулун тутар 21 күнүгэр биһи бу конференция тэрийэн сылдьабыт Zoom нөҥүө. Онно эмиэ аха Zoom нөҥүө Zoom сугулаан итэҕэл кэпсэтии итэҕэл кэпсэтиини онно эмиэ тарҕатыахпыт. Онно биэс докладчигы бэлэмниэхпитин баҕарабыт. Ол билигин докладчиктар хаха итэҕэлэ туруга хайдаҕый, билиҥҥи түгэҥҥэ дьон-сэргэ төһө итэҕэллээҕий, итэҕэлбитигэр хас хайысхалар баалларый, туох буолуруй курдук араас сырдатыы курдук. Борис Федорович этиитин биһи кэпсэппэтэхпит, биһи онно докладчиктары бэлэмниэтэбит биэс киһини. Ол биһи биэс киһи уоннуу мүнүүтэлээх доклад биир чаас иһигэр туох-туох буоларын. Онтон ырытыы өттүн көрүөхпүт. Оттон ырытыыта олус элбэх буолбата буолла дии. Биһи сырдатыы курдук ыытаанныбыт ол тугу зума. Оннук оннук тэрээһиннэр бары тураллар, онон биһиэхэ билэ күннэр бааллар. Онон кими да кэтэһимэк, кэтэһимэк, кинигэ хахалыы халандаары арыйаҥҥыт, хахалыы кинигэлэри арыйаҥҥыт, ол итэҕэл туһунан кинигэ арыйаҥҥыт бэҕэ билиэххитин уонна онно сайыннарыаххытын сөп. Дьиэ кэргэн иһигэр итэҕэл кэлиэхтээх. Биһи сорукпут ол дьиэ иһигэр кэлиэхтээх. Дьэ, ытыктабыллаах көрөөччүлэр, быйа түмүктүөҕүн, онон түмүк тылы баһаалыста. Махтал. Таатта дьоно, сахам дьоно биһиги дьикти кэмҥэ олоробут. Ол дьиктибит диэн тугуй? Биһиги өбүгэлэрбит ыра санаалара тиийэн кэллэ. Саха омук атын омуктары кытта аан дойду омуктарын кытта атах тэпсэн олорон алтыһар, кэпсэтэр, хаһан кэлэр эбитэ буолар диэннэр саныыллар этэ. Ол кэм тиийэн кэллэ. Биһиги саха омуга билигин кимтэн даҕаны аллараа баттаммакка, кими да үрдүктүк анаммакка омук буоллубут. Ол туоһута бастакыта дьон-сэргэ итэҕэли ирдиирэ буолла. Биһиги саха омук буоларбытын быһыытынан бэйэбит бигэ итэҕэллээх, бигэ туруктаах буолуохтаахпыт. Ыччаттарбыт итэҕэллээх курдукпун дуу, саха курдукпун дуу диэн буолбакка, мин саха итэҕэллээхпин, мин сахалыы тыллаахпын, мин саха эйгэтин дьиэбэр иһигэр барытын тэрийэбин, сахалыы иитэбин, мин оҕолорбун кытта сахалыы кэпсэтэбин диир кэмэ кэллэ. Омук уһугунна ити бастакыта. Иккиһэ, олохтоох дьаһалта, улуус, былаас дьоно, дьокутааттар бары эмиэ толкуйданнылар. Бу хамсык кэмигэр саха омуга олус күүскэ хамсанна. Ону бары бэлиэтии көрдүлэр. Хамсыкка биһиги олорон биэрбэтибит. Итэҕэл өттүгэр хамсанныбыт, бу куйаар ситим өттүгэр хамсанныбыт уонна ыччаттарбыт IT өттүгэр хамсананнар сахалыы эйгэни күүскэ куйаар ситимҥэ тарҕатан эрэллэр. Онон иккис хамсааһын, олоҕу кытта тэҥҥэ хамсааһыны саха омуга эмиэ хатаата. Үһүс түгэн. Биһиги саха омук буоларбытын дьэ дьиҥнээхтик өйдөөн эрэбит. Хас хайысха да буоллун, хас төһө даҕаны харгыстаах кыыһырсар кэмнэр да баар буолбуттарын үрдүнэн бэйэ-бэйэбитин сатаан истэр буоллубут. Ити улахан кыайыы. Ол кыайыыбытын билигин ыһыктыбаккабыт, кэнчээри ыччаппыт тустарыгар күүскэ үлэлиэхтээхпит. Бу үсүһэ буолар. Төрдүһэ, биһиги ытык дьоннорбут хамсык кэмигэр хаалланнар, Сорох-сорох түгэнигэр ыарыыттан, ыарахан ыарыыттан элбэх кырдьаҕас дьоммут эмиэ биһиги ыккардыбытыттан суох буоллулар. Ону биһиги омук быһыытынан өйдөөтүбүт күүскэ бу хамсык кэмигэр. Кырдьаҕастарбытын өрө туппатахпытына, кырдьаҕастартан сүбэ ылбатахпытына, кырдьаҕастарбыт санааларын истибэтэхпитинэ, биһиги омук буолан сайдарбытыгар эмиэ харгыстар тахсыахтарын эмиэ өйдөөтүбүт. Ол иһин биһиги аастаах дьоммут эмиэ өйдөөннөр ыччаттарбытыгар этэллэр, итэҕэли өрө тутуҥ, кырдьаҕастаргытын истиҥ уонна кинилэри кытта тэҥҥэ бу хамсыгын хааччахтаммаккаҕыт бииргэ хайдыҥ диэн. Ол ити төрдүһэ буолар. Ону саха барыта өйдөөтө. Онтон бэһис түгэнэ биһиги тылбыт буолар. Бэркэ диэн билэҕит, бастакыта бу концепция кэмигэр, саха тоҕон сардаахха концепция кэмигэр күүскэ саха эйгэтэ үөрэх кыһатыгар барытыгар киирбитэ. Тоҕуһунтан сыл аҕылыннаттан 2001 сылга. Ол кэнниттэн хомойуох иһин сахалыы концепция субуостарынан иһин хааччахтаах буолан тохтообута уонна биһиги эйгэбитигэр улахан хааччахтар үөскээбиттэрэ. Ол эрэн, билигин биһиэхэ барыл ылынна, саха тылыгар уонна саха эйгэтигэр бюджеттан харчы көрүллэн, 56 миллион баарын эппитин курдук көрүллэн, эмиэ хамсааһыннар хаҕылынан эрэллэр. Уонна биһиги учууталларбыт, биһиги бу үөрэх кыһатыгар сылдьар дьоммут-сэргэбит, ийэлэрбит, эдьиийдэрбит бары күүскэ уһугуннулар. Ийэлэр уһугуннулар. Ийэлэр олох күүскэ оҕолорун хахалыы иитэн эрэллэр. Онно биһиги эмиэ көмө буолуохтаахпыт, онно биһиги тирэх буолуохтаахпыт. Ити биһэс тардыы олус күүстээх. Саха тыла уонна итэҕэлэ олус күүстээх ситимнээх. Тыл уонна итэҕэл бииргэ сыталлар. Биһи тыла сайыннарар буоллахпытына итэҕэлбит сайдар, итэҕэлбитин бигэтик сайыннарар буоллахпытына тылбыт чөллөөх буолар. Ол туһугар биһиэхэ эмиэ улахан хамсаныылар бардылар. Ил Дархан, Ил Түмэн, дьокутааттар, бу улуус баһылыктара, дьаһалталар бары сахалыы тыыннаахтарын уонна сахалыы толкуйдаахтарын көрдөрдүлэр. Ону биһиги бииргэ ол туһугар үлэлиэхтээхпит билигин. Хамсаныы баар буолуохтаах билигин. Хамсык кэмигэр бары күүскэ хамсаныахтаахпыт. Онно хата биһиги күүстээх санаабыт. Махтал. Сөп. Бүгүҥҥү үтүө түгэммит үүнэн төрүт эйгэбитин, тылбытын, үгэспитин бүгүн наһаа үчүгэйдик түстээтибит, санаатастастыбыт. Онон бу үүммүт күҥҥэ махтаныаххайын, алтыспыт өбүгэлэрбитигэр, төрүт сир түннүктэригэр, айыыларга үгүрү-сүгүр буоллун. Саха омук саргыта туһугар, кэскилэ кэҥиирин туһугар үтүө санаабытынан махталбытын, тапталбытын, эрэлбитин ыытыаххайыҥ, үтүөнү кэрэни, сырдыгы үксэтиэххэйиҥ. Махтал! Чэ, онтон уосталлаах ыалдьыттарбыт эһэҕэҕэ биһиги бу атах тэпсэ олорон биир даҕаны рекламата тойо-тоймото суох, туох даҕаны ыксала суох кэпсэтии буолла. Бу социальнай сетка быһа эфир уратыта яннаһытыр. Телевидение диэтэххэ хаҥа дьэ эрэх реклама булааллар диэ. Онон бу социальнай сети туһанын эһиэхэ эмиэ сүбэлиибит. Куруук биһиэхэҕэ эмиэ ааммыт аһаҕас баһыы курдук дьоҥҥо. Уонна то хордахтаах дьон быһыынан хордахпытын эмиэ этээдьибит. Бу кырабат бу аҕа итэҕэлин сүбэтэ биэс харахтаах харысхал Онон булана мандар уус ыҥырыытыгар бу эмиэ тарҕата сылдьар, онно үлэлэһэ сылдьар дьон буолаллар. Ол бу маны биһиги оҕолорбутугар, кэргэттэрбитигэр, дьоммутугар эргэбитигэр барыларыгар кэтэрдэрэ иһиэхтээх. Хайан даҕаны үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс, маама муоһа инниэ буолбатах. Ким хайдах атыырынан, үнүр манна Виталий Чиров кэлэн барбыта. Онно этэр, аҕалар оҕолоргутун бэйэҕит илиигитинэн оҥорон биэртэххэ илиигит сылааһа тиийиэ. Кулу ким хайдах атыырынан. Ол дьыала харчытыгар буолбатах, дьыала ис сүрэх харата. Онуттан биһи бурдук кэпсэтиибит аһаҕалыахпыт, аһалгыахпыт, ытыктабыллаах көрөөччүлэр, эһиэхэ анаан бурдук интэриэһинэй төрүт итэҕэлбитигэр чугас, дьону түмэ, түмсүүгэ үлэлии сылдьар дьоннорбутун аат ааттаан ыҥыран уонна бурдук кэлэн ааһар хайыыр кэмнэригэр хайаан даҕаны манна биһиги ытык киһибит Былатын Үмүскэ аатынан Таатта народнай театрын дьиэтигэр уораҕайыгар кэлэн дьон кэлэн барара наһаа үчүгэй. Аны манна кэлбит дьон көрөҕүт, биир чаас диэбиппит балтараа буолла. Тугу хаттара манна дьон бэйэтэ араллар. Хахалыы хаҥаппат хахалыы хаҥаран киирэн барар. Нуучча тылын кыбытааччы кыбыппат буолан киирэн барар. Оннук баар. Дьонун эйиэхэ баҕарабын үрдүгүттэр үргүр үргүйбэтин, анныгытыттар ыргыр ыргыйбатын, ыарыы дьон ыалласпатын, тус бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар саха чиргэ маһыны кытаанах доруобуйаны дьолооргуну баҕарабыт. Оттон убастабыллаах, ытыктабыллаах көрөөччүлэр эһигини көрсүөххэ диэри диэн этэбит. Бу 18 чыһылаҕа кимнээх айар, айар диэн уруккута бичик. Кэлиэхтээхтэр, биир дойдулаахтарбыт уонна таһалайааччылара ол онно көрсүөхпүт аҕыйах күнүнэн чэ барыгытыгар ситиһиини итиилээн нэдиэлэ буоллун. Көрсүөххэ диэн.